Tuhan cinta sayang sama kamu. Ya, tahankan cincin ini sampai maut memisahkan kita. Amin. Kalau saya panjang umur, kalau saya ganti Tuhan, kalau saya. Jangan nangis. Jangan nangis. Kau yang bilang harus tegar semua. Bilang sepatah kata lah. Iya, iya. Ya, bilanglah sepatah kata. Bilang. Maafin semua ya, Bang Andri ya. Iya, iya. Harus ikhlas kau ya, Bang Andri. Iya. Nggak seperti yang kemarin. Iya, iya. Tuhan akan menyembuhkan. Dia pasang, dia pasang. Maafin ya, Bang Andri ya. Jadi parjolo ma hita martangiang di bagasan rohanta be. Amin. Marende ma hita, satonga soara ma hita marende, martu. Dongan angka na sabagas. Endehon ma. Martua dongan angka na sabagas. Na sada roha hita muse. Tuhan Jesus i. Oke. Tapasonang ma. Tapasonang. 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 Tapasonang ma. Tapasonang. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do na mangaturhon pardongansaripeon i. Ida Ho do dongannami on na marsangkap naeng marbagas. Jala na ro do nasida mangido pasupasum. Antong, sai tatap ma nasida di bagasan asi ni roham. Pasupasu jala ramoti ma nasida marhitehite pangkahon ni pardongansaripeon nasida. Tangihon ma tangiangnami on, ala ni asi dohot holong ni roham. Amen. Ditahi rohamuna do nuaeng naeng marbagas. Alai ndang tama halak Kristen marbagas songon sipelebegu. Tong, tangihon hamu ma jolo hata ni Debata taringot tu ruhut ni pardongansaripeon ni halak Kristen. Dung ditompa Debata jolma i, didok Ibana ma, ndang denggan sasada baoa i punjung. Hubaen ma di ibana sada boruboru pangurupi di ibana bahen angkupna. Angkup ni i, didok Tuhan Jesus, ganup na paulakhon na niolina, ia so ala ni na marmaenan, na pangkaluahonsa do. Pangalangkup do nang na mambuat na sirang i. Antong na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Songon on do didok Debata tu baoa i: Hamu angka baoa, haholongi hamu ma pardihutamuna be, songon Kristus na mangkaholongi huria i, jala na mangalehon dirina humongkopsa. Unang muruk hamu dompak nasida, ingkon marroha hamu mandongani nasida. Sangap baen hamu nasida songon dongan panean di hangoluan na so ra suda. Dung i songon on do didok hata ni Debata tu angka boruboru: Dioloi angka parompuan ma baoana be songon pangoloionna di Tuhan. Ai baoa i do ulu ni parjuhutana, songon Kristus ulu ni huria i. Ingkon bontor, porman, toman, mardongan halambohon dohot hademahon ni tondi parange ni boruboru i. I ma na arga di jolo ni Debata dohot di jolo ni jolma. Alai di ginjang ni saluhutna i masihaholongan ma hamu. Ai i do rahutrahut ni na antong, nunga dibege hamu hata ni Debata taringot tu ruhut ni pardongan saripeon. Na manungkun ma ahu nuaeng jumolo di ho ale pangoli, Andri Arianto Pasaribu. Olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Liana Rinda boru Pangaribuan na niriritmon gabe donganmu saripe? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot mangulahon sian gogom, huhut marparangehon parange na badia rap dohot ibana? Na olo do ho manganjuanju dohot hagaleonna, tung sura humurang parangena, jala na so tupa paulahonmu manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot? Molo naung sada roham mangoloi saluhutna, dok ma. Olo do ahu. Na manungkun ma ahu di ho ale inang, Liana Rinda boru Pangaribuan, niririt ni Andri Arianto Pasaribu on, bahen donganna saripe. Na olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut, dohot di jolo ni dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Andri Arianto Pasaribu on gabe sinondukmu? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot marpangalaho na ture maradophon ibana, dohot marparangehon parange na badia paboa halak Kristen ho, jala na so tupa mahilolok ho manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot? Molo naung sada roham mangoloi saluhutna, dok ma. Olo do ahu. Antong, masilehonan tangan siamun ma hamu paboa hot ni badanmuna. Naposo ni Debata do ahu na mamboan hatana tu hamu. Di bagasan goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia ma hudok tu hamu. Na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Amin. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondakhon Tuhan Debata ma bogina tu hamu jala asi ma rohana mida hamu. Didompakhon Tuhan Debata ma bogina tu hamu jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna be. Amen. Ketat ya, jangan longgar dia. Jangan longgar dia nanti. Ya. Jadi apa dia namanya? Jadi sesak dia. Jangan tegar kau. Anak bapak. Senyum, senyum. Buat bapak. Kau yang bilang nggak boleh nangis, Bapak. Senyum. Bapak udah nggak nangis, Bapak. Ya. Kasih di jari mana? Tegar, Bapak. Nggak boleh. Senyum, nangis. Ya. Lihat dulu, anu, lihat dulu abangmu itu, tegar banget anu itu. Jagoan ini. Ya, oke deh, pasang, pasang terus, terus. Ya, itu biasa. Itu terharu dia itu. Sebagai simbol, Tuhan cinta sama kamu, ya. Tahankan cincin ini sampai maut memisahkan kita. Amin. Kalau saya panjang umur, kalau saya ganti Tuhan, kalau saya. Bikin, bikin kejam. Bilang ngomongnya. Bikin senyum, bikin senyum, bikin senyum. Nggak boleh. Kau yang bilang, bilang tegar bapak, sayang. Bilang. Ikhlas. Ikhlas? Ikhlas kan? Bikin senyum. Senyum kamu. Bikin ngomong. Ini lagi senyum. Ngomong enak, ngomong enak. Jangan nangis. Jangan nangis. Kau yang bilang harus tegar semua. Bilang sepatah kata lah. Iya, iya. Ya, bilanglah sepatah kata. Bilang, bilang. Maafin semua ya, Bang Andi ya. Harus ikhlas kok ya, Bang Andi. Nggak seperti yang kemarin. Iya. Tuhan akan menyembuhkan. Dia pasang, dia pasang. Maafin ya, Bang Andi ya. Pasang, pasang. Baru dia ngomong. Sayang ya. Lae, boleh gini, Lae, berdua, Lae. Berdua, kasih tunjuk cincinnya, Lae. Iya. Kasih dia cincinnya, kasih dia cincinnya. Agak nunduk kamu dikit. Tahan ya, tahan ya. Iya, iya. Iya. Cincinnya. Nyium lagi, lagi. Cincinnya. Iya. Iya, mantap. Iya. Oke. Jadi, rap mandok ma hita di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai gabe badia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma rohamu di banua tonga on songon di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian na jahat. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon dohot hasangapon saleleng-lelengna. Amin. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hamu saluhutna. Amin. Horas ma di hita saluhutna. Jadi parjolo pinasahat.